OK，咁喺呢條片度咧，我將會講下點樣將 Ginger 2 plugin 應用到 Sublime Text。咁喺我裝之前咧，等我 go through 一下點解我哋要用 Ginger 2嚟整 Flask App。咁呢個就係我個 Flask App 啦。等我 show 俾你睇個 Flask App 嘅結構。咁我個 Flask App 咧就喺我個 G Drive 度 ，let's say 呢個啦，呢個 FK App 啦。其實咧，我整咗個 virtual environment 嚟擺呢個 Flask App 專登 for 佢嘅。咁基本上個 virtual environment folder 就係個 project folder 啦。個 structure 可能會變嘅 ，depends on 例如你想個 web app 點啦。咁喺呢個 case 嚟講咧，個 virtual environment folder 同 project folder 係一樣嘅。你都入去個 project folder 咧，即係呢個 FK app 咧，即係呢個大 folder 啦。你見佢咧 app.py， 即係呢個啦。喺 templates 嘅 folder 入面咧，你見有唔同嘅 HTML 嘅。佢實際上咧單頁嘅 app 就淨係得一個 index.html 嘅啫。喺 Sublime Text 度咧，你裝咗 Emmet 呢個 plugin 啦，所以咧如果你裝咗 Emmet 咧，Control Shift S 就咁 whatever.html 啦，你 save 佢做 HTML 嘅時候咧，就打感嘆號啦，然之後 tab， 咁你就有個吉嘅 HTML 噶啦。OK， 咁我唔需要啦，咁就 delete 咗佢啦。OK， 然之後整個 app.py， 你可以咧跟翻 Flask 嘅 documentation 嘅，咁啊 app.py 就係個 backend 啦，而呢度全部 HTML 都係你 front end 見到嘅頁面啦。Let's say 我整咗個 list 啦，擺後台嘅，即係 app.py 呢度啦。然之後咧，我 store 佢喺個 variable 度，叫 myList。我 hook 呢個 variable 去 front end 嘅 HTML 啦，同埋個 parameter dlist 度整咗個 hook 啦，好似呢個define 求其一個 page 啦，即係咧 by default 佢係一個 index.html 嚟嘅。但其實就唔使嘅 ，OK， save 咗佢啦。你去 index.html 嘅時候咧，而我想 show 嘅係呢個 myList， 然之後咧，我要個 hook 嘅 parameter dlist，OK，that's why 用得着 Ginger 2 plugin 啦，因為你要用嚟包住個變數 dlist， 用 double curly brace 包住，即係好似呢個咁啦。記住喎，你要包住個 variable dlist。喺你個 app.py 度咧，就只去 backend 個 myList variable 度，咁 save 咗佢啦。你 show 個 page 嘅時候咧 ，let's say 我想佢做 h1 header 1啦，然之後 tab， 即係話呢個 dlist， 即係 backend 個 myList 啦，就以 h1 顯示，即係 header 1 element 啦，咁 save 咗佢啦。然之後 Alt 開咗 terminal， 咁我哋已經喺 FK folder 啦。我就可以就咁 scripts activate 嚟 activate 個 virtual environment。In case 你唔係喺 virtual environment 嗰度咧，咁我就 deactivate 佢啦。Let's say 我喺 C drive， 如果我想 activate virtual environment 咧，我就要 G drive， 然後我個 environment，which is 係個 FK app 啦，然後 scripts activate， 咁你就 activate 咗你個 environment 啦。咁喺 environment 咧 ，make sure 你個 app.py 係喺正 environment 嘅第一層，你可以就咁 app.py 就咁 run 佢 Python file。哎呀，點解？哎呀，我知啦，我喺 C drive 啊，咁我就要翻去 G drive FK app， 咁我就 run app.py 啦。你見到啦，個 folder 同 command line 之間嘅關係啦，然後就會 load 去個 page 嗰度啦。呢度 Control C， 咁等我 load 個 page 啦。By default 個 URL 係 index.html， 但其實咧就唔打都得嘅。好啦，咁你見到咧，delist， 哎呀，見唔見到啊？因為我用咗單引號啊，咁所以佢就咁樣 show 咗出嚟咯。咁我就要咧 delist， 然後 shift curly brace 一次、兩次，依家咧 save 多一次去 reload 個 page 啦。其實咧你 deploy 個 Flask app 去唔知邊個 web hosting 嘅時候咧，啲嘢其實 ready 嘅，所以咧你就唔需要 keep 住 refresh 你個 backend 咯。OK， 咁等我 load 多次個 page 啦，咁你就見到個 list 喺度嚟噶啦 ，which is 同呢個一樣嘅，即係 backend 入面嗰個 myList， 而個 hook 咧就係 dlist， 即係喺你是但一個 HTML 度，即係呢個 front end 度咧。OK， 咁點樣用到呢種 syntax 咧？Whatever variable 啦 ，shift
curly brace，curly brace， 或者如果你整 function 咧 ，shift% key， 然後求其 run 個 function 啦，好似呢個咁啦。咁你見到呢度係 function 啦。如果係 for loop 咧，例如你想整個複雜啲嘅 nested loop 咁樣啦，咁你就可以自己 go over Flask 嘅 documentation 噶啦。咁所以咧要打 Jinja 2 syntax 咧，你就要裝 plugin 啦。Control Shift P， 然後 package install。如果你冇裝 package control， 咁你就可以先裝咗 package control， 然後 repeat 個 package install， 然之後再 search Jinja 2。其實咧我已經裝咗 Jinja 2噶啦，所以咧呢度你就見唔到 Jinja 2啦。好似呢度咁打 Jinja 2啦，就應該見到 Jinja 2嘅。咁因為我之前已經裝咗啦，咁所以呢度你就見唔到啦。裝咗 Jinja 2之後咧，就 close 晒啲嘢啦 ，restart Sublime Text， 咁你就應該可以用到 Jinja 2嘅 syntax 噶啦。OK， 咁希望幫到你啦 ，ciao。